Zará néki nizor dec Arkanoré félaiyóre Bangladecór Rohingya refugee kemor mazé toitta sára loibolla aigiyói báiyain ar bóinain asó ar Arkanolla zaráttu néki fet furer kintu Arkanoré nodekór, itarálla bóliyoré aijjar hóbor uwá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mora doijja Rohingya bái boinain? Acá gorómor onorá ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár doborte. Aijja onorár muúntu kessú Arkanor bútoror hóbor loiyóre házir óiyom. Hás gorí aijjar din tarík óilde 2 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorómor onorá hóbororé fursot saiban ar faillé bídiyo céar mari diban. Aijjar hóbor óibo de zará néki hás gorí Mog Bormar zulúmoré bordac gorí nofariyóre 2016, 2017 yaáni 2024or mazé ziín néki Arkan estetor bútottu Rohingya báiyain ar bóinain nizor jan basaibólla bóliyoré toitta sára loibolla Bangladecór Rohingya refugee kemfor mazé aigiyói, kintu aizzaileyó nizor dec Arkanolla fet furer, nizor zaga ókkolla fet furer, kintu onoráttu saitó mon hoileyó kintu onorá sai nofaron. Onorá sai nofaron de híyanolla bóliyoré onorálla yiántu bídiyor mazé aññí onorálla futhó wagera ókkol loi héndilla hóbor ókkol loiyóre házir ói. Hás gorí onorá ze bídiyo néki gúredde asé, hás gorí bídiyo ibá óilde hás gorí zeén néki Arkan estetor mazé Mondu asé, Mondu yiánor bídiyo. Onorá zará néki hás gorí Mondur bútoror manúic asó, onorá bídiyo sailé kintu zagaré siníba. Zará néki hás gorí Mog bagi ókkol asé, Mog bagi e terrorist iín de asé, zeén néki eén cúndoijja Mondu township zeén néki cóor asé, yiánoré hás gorí ziín néki Mog bagi e asé, itará hondilla gorí luksán gorí félaiyé dé, ar hondilla gorí borbad di félaiyé dé, hénan de asé onorá bídiyo sailé cúndor gorí buzí faribán ar siníban. Ziín néki Mondur mazé duan wagera ókkol héndilla gór ókkol maincór accíl, ennúre ziín néki Mog bagi e asé, itará de asé guru urattúno odórmo obóddoro gorí félaiyé dé héndilla. Só onorá ar Mondulla héndilla bús dong, ratí dong, zeçé néki Rohingya koum ókkol accíl, ítarar own zeén néki village héndilla fara ókkol, héndilla nizor zati só sombotti gór bari ókkol accíl, ínolla bóli fet furedde báiyain de ar bóinain de onorá bídiyoré diyan dóri saiban. Ar bodda bodda maincór dui tala tin tala gór ókkol iínodde zeén néki guru ura asé, guru urattún aró borbad di félaiyé. Onorá só gór ókkol báñgi félai, héndilla doroza gór ókkol báñgi félaiyóre, héndilla maincór súro samana ókkol de kessú norakíyoré Mog bagi ókkolé loizaiyóre bisi kini félaiyé dé héndilla kessú bídiyor mazé forman ókkol dehá zar. Ar maincór góror aina lóti loiyóre héndilla maincór doroza foijjonto báñgi félaiyóre zargá tattar gorí fat fat goríyoré hítara aijjé. Ar de asé zeén néki Arkan estetor mazé túra múra cóor ókkolot héndilla town ókkolor mazé maincór gór bari ókkol strong mikká accíl, ennúnor mazé zeén néki terrorist Mog bagi e asé, hítarar gáñthi ókkol banaiyé. Ar zeén néki ítarattú gom nolager héndilla maincór gór ókkoloré tará luksani goríyoré héndilla hítarar súro samana ókkol góror mazé estemal goittó de sis bic ókkol loizaiyóre héndilla baár mikká loizaiyóre bisi félaiyé dé héndilla dehá zar. Ar zeén néki hás gorí Bangladec asé, Bangladecór zeén néki border elaka asé, iínor mazé yó héçe tará Mog bagi e ókkole gúri gariyóre zeén néki Arkan estetor mazé Mondu cóor asé, yiánor mazé zai hítara but loiyóre héndilla súro samana ókkol maincór loiyóre héndilla oinno mikká sáfela gorí félaiyé héndilla kessú bídiyo dehá giyé. Acá gorír onorá cúndor gorí bídiyoré saiyon ar saiyóre onorá buzí faijjón. Ar Mog bagi e ókkole de asé hondilla gorí maincór gór bari ókkol luksán goijjé dé hénan de asé bídiyo ibáttu saiyóre onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Aijjar hóbor bóli eddúr, añárar hóbor soóya, fúnoya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faitó mone hoilé onorá añárar fúañra tákiban, YouTube channel subscribe rakíban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.